Дагъдин хуьре. Кьуд пад вири кӀвалер я. Кьуд пад ири кьвалар я. КӀамар къацу атласар, кьвалар дири кьвалар я. Кьвалан кьилел кьвал ала, кьвалан кьилел кӀвал ала. КӀвалин кьилел мадни кӀвал, цлан кьилел цал ала. Кьвалан кьилел тав ала, тавдал кьвалан къав ала. Хабар авач садазни, къавун кьилел гав ала. Кьвалан ценер къванер я, къванер синер, тинер я. Ибур гьакӀан къванер туш, дагъдин вацӀун кьенер я. Кьуд пад вири кӀвалер я, кьуд пад ири кӀвалер я. Мекер лацу куьчейрин, кимер къацу пелер я. Зар къекъвезвай дагълара, гар къекъвезвай дагълара. Яр хъуьрезвай яргъарай, яр къекъвезвай дагълара. Дагъдин хурал дагъ ала, дагъдин хурал багъ ала. КӀамар мичӀи мичӀер яз, цавун чинал рагъ ала. Гьамга хьиз тир булахар, туштӀа куьз тир булахар. Ал ракъинихъ хурал чиг, цуьквед кьунвай яйлахар. КӀамара зар къекъвена, чамара зар къекъвена. Кьилер рехи кьваларин, кӀамара яр къекъвена. Чим акъатна пелериз, гьекь аватна цӀвелериз. Тебиатди, бадеди гам вегьена чилериз. Гамар гелер-гелер тир, гамар хилер-хилер тир. Сумагравай нехишрин тӀехвер, хипер, кӀелер тир. Са руш алай булахдал, акъуш алай булахдал. Ашукь хьанвай булахни адан лацу бухахдал. Ина рикӀер ргазвай, ина рекьер ргазвай. Ина зегьмет, ина гаф, ина гьекьер ргазвай. Фагьум гана хъсандиз, фикирна за гьейрандиз. Вуч ганатӀа кӀутӀун тебиатди инсандиз. Ина дидед хьайидаз, инал чӀехи хьайидаз, шегьер-зегьер жедач жал, инаг туна фейидаз. Кьвалан кьилел кьвал алай, кьвалан кьилел кӀвал алай. КӀвалин кьилел мадни кӀвал, цлан кьилел цал алай. Гзаф хьана яргъара, мугнатӀан за багълара, зи рикӀ ама гьелени а хуьр авай дагълара.